Аляу, все, что в кэттем бэ? Я, салам алейкум. О, с днем рождения? У жениха. О, ты там 85, 85 па? А вот 85. 85, 55. Ой, бұл ұғыра. Ол шекірме, жақын бұл. Ал. Құты болсын. Бірген бұл. Қашпыл бағызай. Әшінде қашпыл. Әшінде атаң қасына келмейсін? А, бір екі ауыз. Ағайын түші көрмесен болмаз ғой. Ағайындарым келді жейін алып. Ал. Осы бұтаға. Иванды әкеп берем деп, балдарым бәрі ұйғарып. Құлайым, бақытың болсын. Өркенде өсе беріңдер. Алла тала қабыл қолғай, тілеген тілегімді мағыл қолғай. Алла өзі бергенде сөйіз. Құлақ өмір жатап. Өбірлі, шүбірлі, бақытты дәйбетті берзет тұрып, Аллах сөп берзеттердің әрәтін көрсетсін. Құдайым, қос қандарыңмен қоса қарыңдар. Еш вақытта еш жаманшылық болмасын. Құдайым, ауыз жүрегімен амандығыңды бер, Құдайым, бақытты өмір түргейсін. Сөзбенен кеуірің келмейін, сөзбен алы мен нарсаң, қосымда бастым жетіріп, ерпеңдеп деген ермейін. Бас қосқанда сендер мен барымды базар кетейін, ықыласың менен тыңдасаң, сөзімді бұлдап десіне, бойымды барап кендейін. Атасы теген жүр сөзден, баспасыңа жетерлік, еңшіңді неге бермейін. Жабымынға жөлермес, тірізебенде не көрмес, көтерген менен кеудіңді, жақсыға жаман теңелмес. Өлсе өлі демі бетпесе, қырғын-қырғын болған мен ажалы жетпей көрерміз. Бойын айықта күлейік, сайран етіп жүрейік, өлгенсін дәурен біргелмес. Болды. Шәріп ана деген бақыты бала менен сәл ғана алыстап кетсем оны сағынып қала берем өзгеден өзгеше баға менен бәрінен дара көрем түсірмей бағасын ардақта баласын арнады балаң өлең Анашым, анашым, аман жүрші біздердің бағымызға Сүрейік көңілді біз өлсін Біздерге тілектес болып жүрсін Біздерге де болса, атанамыздың жолдарын берген құдайым, жасын берсін Аллаға құшылып, Қазақстандағы құлдарының немере шөберелерінің атынан Өзбекстандағы барлығынан жалынды сәлем Әкедәрі құшылып Өлген әр баласына Жан жетпес бағасына Шын жақсы көреді жүрегімде Қарамай шамасына Құрметім ерекше бас иетін Ардақты анашыма Мен түгіл жар тәлем Бас ұрған патшалар Бас иген анасына Анашым, анашым аман жүрші Біздердің бағымызға Сүрейік көңілді біз өмірді Шүкірде барыңызға Анашым, анашым Сонымда жылдай айқалайын Дейтен ортағы Осында бақырын Айналымдар қарайды. Бәлемдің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 д
이만 타인 Der Aziz.
Бұлай басын бұр, гүлдің басын бұр мені. Ауырға, тілегімді мақылда, жарты қылма ақылға, қазан толы май болып, несібілерің таусылмасын ақырда. Достарым көмейіп дұшмалың қасын қапылда, оттарым қасы аман болып, балдарың бақытты болған. Шатсап кетті бағалай. На айпаларым түңілдерің үйлер аман болсын. Осы жақсы жыл болсын, Рамазан айы құтты болсын. Денсаулықтарың мықты болсын. Сізсіздік болсын, ауызбіршілік болсын, денсаулық. Туыстар амайсың, мына Қазақстандағы ағайындарымның атынан, мына қожалығымның атынан, әмесіне сені тәбірлеймін. Құдайым, денің сау болып жүрсің, құлақтың қош болып жүрсің. Не дейміз? Әмен үсті осы ораза айт байрамларымен тәбірлеймін. Айтылар бауырлар. Денде сау болсын, алында соғыш. Туған күніңіз құтты болсын, жасыңызға жас қосылсын. Алдымызда аман жүріңіз, ол қыздарыңыздың, немерелеріңіздің қызығыны көріңіз. Осы үйлері келсек, қайдан келейік, апаларыңыздың жасыны берсін. Не өдейін барды өтегі? Еліңізге су келіп, құдайым, молшылық болсын. Ешкім көшіп кетпесін Қазақстанға. Көшіп өткен жоқпыз. Көшіп Сауық болсын ана сізге. Штолғаныңыз құтты болсын. Оның жасыңыз ұзақ дейді сауыңыз құтты болсын. Осы ол қыздарыңыздың қатын көрбейсіз. Алтыстамыздар. Енді алдарым құрда тоқтарым. Еге әжеді айт жүрес байдың. Көп жүресіп кем айтқыл ағай. Айтың ағай. Яқшы, маған ағай бүлдіріп Шығарым құрап айтсай? Бұйырсын құрғанды болсын. Өмір жасың ұзақ болсын, жасыңыз жас қосылсын, басыңыз бас қосылсын дегенде. Осы ұл қыздарының қызығын көріп жүре бір шалымының бірге. Қартайма. Бақыт сапар бұл. Өй, бұл болдық. Апама еңім айтқасын. Апам айтты. Енім айтты болды, үлкен бір бала жаным. Ой, ой, ой. Алды ояқты. Ояқты алды, тос айттырды. Енді біздер айтамыз. Ой, тәде туған күндер құтты бола берсі. Сау болды бас. Жасыға жас болсын, құдайым жүз жаса. Амин. Баламдан бер жақсы тілектерді бір қабыл болсын. Амин. Құдайым жақсы күн болсын, той болсын бәріңе. Неше? Бәріңе кәтті рахмет, осында үйіндастыр батқандарыңа. Құдайым жақсы болсын, той болсын. Амин, амин.
Асау, айта бендер енді. Тағы бір, бір кесе. Ай, мұны алып тастайық мұны. Қола, қола. Аяққа білеміз. Қалдық. Қарашай бегіңіз. Қандай болған? Бүгінгі ажырамыстың туылған күні құтты болсын. Жасына жас қосылсын. Жездем мен Құдай мына ұл қыздарының рәтіні көрсін. Ақтарының, шаулықтарының Жаулығам көрсін. Балам айнадыр кәрі бұға. Айнадыр ба? Я, ана нені? Жоқ, ана нені дейді, мынаны. Мына нені дейді. Камеран дейді. Осы үйге келсек, тойларға келейік. Амин. Тәніңіздің үйіңізде бір қуанышты тойлар болсын. Асан? Тәніңізге. Бірін ішпейді екен. Кім? Өмір жасын ұзақ болсын. Мына өсірген ұл қыздарыңызды қыздарың ата менен тең көріп, осы ақыретін көру не себепсін? Рахмет. Алдыңдар. Алыңай. Камераңа не болсын? Ана, пандан алып келді. Машан айғалады әзір деді. Өзі қал. Мен ап келдім ал үшін, ақырым мен Соны тілектерің істі бәрімізге де нәсіп етсін. Әм уақ осы үйге жақсы күн той тамаша деп келе берейік. Қызметтеріңіз Алладан қайтсын айқалар. Мен өсі отыра бергенім. Бекзат, мамаң үшін өзің үшін айт Бекзат. Ең Құрайым құлаңын құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, Құрайым жүректен жаза өлесін. Айтпақ деген келіндер айтпаса, екпен айтпаса. Айтқан тілектері қосыланың, қалан туған күні құтты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Әртен білін тем бақтайып, осында айт балдарының қызығын көріп жүре берсін. Атам мен теңге қартайса, сіздердің алдыңызда ойлап қойып жүре берсін. Ендігі жылан бұл сүйтіп тойлай берейік. Құдайым күшке басын енді қызым. Сәлтай айтпайсың ба атаңа жылы? Сәлтай айтпайсың ба? Атам мен теңге қартай Come on.
O'zbekiston xalq artisti. Kim bolup
көрейікші ей той. Қазақшаны қоя бер. Ана абыл Sen de da para tepsen, sen de da para tepsen.
Ай бул төлөм жатар жалдайым жок. Кандай байыр
Yeah.
Қалай достарым бар кап сегіда Дұрышқа деген білесін ап сегіда Алайда о сәнімді ағайын Ойна, құрай, ойна, қыстырға ат меня Қатты-қатты ойна Алайда о сәнімді ағайын Қасы шайу браттарға ат меня Қатке менің братым Әр сөзімді оғатын Ғой жетіп дәкен сарадым Ой үшін тұратын Аман болшы братым Қорған үшін қуатым Бір анада тумасақта Туғанымдай болатын Қатке менің братым Әр сөзімді оғатын Ғой жетіп дәкен сарадым Ой үшін тұратын Аман болшы братым Қорған үшін қуатым Бір анада тумасақта Туғанымдай болатын Ауа, неге дейді ана күшін қалғанда? Құша бұраттар бар қасымда Мәке сәке бәке тілеу жандай Біздің елдің ағалары арландай Қайсар мүлезіп сізге арыстардай Біздің елдің ағалары арландай Қайсар мүлезіп сізге арыстардай Қатке менің бұратым әр сөзімді оғатым Ой жерді тәкәм сарадым ой үшін тұратым Аман болшы бұратым Ал апа, пәтеңізді беріңіз. Әстейін, айта бер. Айзер, айзер бер. Құдайым, жару кеп, жару қауырым қалымдайыр. Есілесең әзірен қасыңа қонсын бағда өлет. Құдайым, әм менді осындай бетерге неге ұлдың қыздың бетеріне келе бергейсіндер. Құдайым, біздерің жасымызды Сен де үлкен жас жасай бергейсіндер. Сендерің сыйлаған, келіп сыйлап келгендеріңе рахмет. Бақытты болыңдар. Әм мен осы біздердің жасымызды беріп, жасымыздан әм үлкен жас беріп, Құдайым әм уақытта осындай жақсы ниет неге келіп тұра бергейсіндер. Жинші пәтеге беріп, сіздің келіп келмейді.
Сапар қылапа айтын, сапар қылапа. Оның ең шешем айтады. Осы үйде әмақ той тамаша болады. Естіген етіне жете берген құдайым. Мына баласынан үйлендіріп, солардың бақтына, тақтына сүйеніп отырғасыз. Амин. Құдайым, келсек осы үйге той тамаша деп келеміз. Әм мен сіз жақсы көрлеріңізге барыс қайтып. Жиша айт. Айтын, көп берсін, берекет берсін. Оттарың баса, аман баса, тапқан тұтқандарың, тойларыңа бұйырып. Әм мақты осы жақсы күндерде кездесе берейік. Келгендеріңе рахмет. Балашағаларың, ұраттарың көріңдер. Осында жақсы күндерінде көрсу нәсіп қыла берсін. Ұзақта қыздарыңа тілек, балдарға ақтықта. Не айтам деймін ба? Айта берсін. Сәлем жолдап атқан қыздарым деп. Балдарым. Алыстан жақын өйтіп отырсыңдар. Айзере тұр, айзере тұр. Аман есен, кеңдерге оттарын баса, аман болсын. Қапқан тұтқандары тойларына бер. Тойға бару нәсіп қыла берсін. Оларым келін алып, қыз ұзатып, осылардың қызықтарына бөленіп жүре берейік. Мен де айтайын. Қабілет, жарылқаудың қабілет. Не тілесең, әзірет, бақ бер, бәлемен сақта, абырай бер, аман сақта. Міне, әкеміз 85 жасқа толып атқан екен, жастар құтты болсын. Осы немере шөберелеріне жұғысты болсын сондай жастар. Міне, анамыз 55 жасқа толып атқан екен, ол да жас құтты болсын. Әкеміздің алдында аман жүрсін. Не дейміз, бар дүниедегі жақсылықтың бәрін тілейміз. Осы Қазақстанда ағаларымыз, сіңілдеріміз, немере шөберелері барлығы сәлем жолдап атыр. Міне, студия келтіріп атыр, тәбірік дамалар. Солардың артынан біз шын жүректен құттықтаймыз. Аналарымыз, апа, жеңше, тәте, құтты болсын. Мына сыйлап келген ағайын туыс баршаңызға осындай жақсы күн жұғысты болсын. Алла разы болсын. Мына Рамазан айы һәммеге құтты болсын, Құдайым. Жақсы дәулет, ырысқы, несібе, береке әкелсін. Жастарымызға жас қосылсын. Кімнің не тілектері болса, әмелге ассын дейміз. Мына тұтып атқан оразаларымыз қабыл болсын. Бас аман, бауыры бүтін, айт-айттап, той-тойлап кездесе берейік. Сау жұрт болсын, Құдайым.